Mae'r gwaith celf yma. Beth am i ni gyfarfod yr artist? Croeso! Sut wyt ti? Croeso i pob. Neis dy weld ti. Diolch. Ti'n oce? Croeso. Still out. Hey, your work is fantastic. Yeah. Fantastic. It really is remarkable. Sut wyt ti'n neud y modelau? Wel, dwi'n defnyddio lot o bapur a tap a glud ac yn trio gwneud nhw'n 3 dimensiwn. Felly, be ydy'r peth cyntaf ti'n neud? Wyt ti'n dechrau efo'r cefndir, background, a gweithio ymlaen, neu wyt ti'n dechrau efo'r modelau? Wel, dwi'n dechrau efo darn bach o bren a mae gen i ffotograff wedyn, a dwi'n llun gopio ffotograff. Llun gopio? Yeah. Copy the picture. Photocopy. Photocopy, sorry, yeah. O, a wedyn dwi'n gludo y llun ar y pren, a wedyn dwi'n gwneud person bach neu ci neu 2 berson allan o weiren. O, ie. Felly, weiren sydd o dan hwnna, ddim papier mâché, ydi o? Wel, mae yna weiran a phapur a selotep, a wedyn heinau o papier mâché glud. Weithiau clai hefyd. Sut faset ti'n disgrifio dy waith di? Wel, falle bod nhw'n rhyw fath o collages neu gwaith gludwaith 3D. A be am y themau felly? Themau, pa fath o themau wyt ti'n mynd ar eu holen nhw? Wel, dwi'n edrych ar beth sydd o'n nghwmpas i bob dydd yn yr ardal lle dwi'n byw, ac maen nhw themau cyffredin iawn, ac dwi jyst yn mwynhau edrych ar yr hyn sydd o'n nghwmpas i, a dillad pobl, dillad lliwgar, cotiau, llachar, yr hewragedd sydd yn mynd â cwn am dro, a falle'r cyferbyniad efo'r tai sydd yn fwy llwyd yn y cefndir. Ti'n deall cyferbyniad, contrast. Yeah. So edrych ar pobl, wel, fel Okay, disgrifio picture gyntaf, and then talk us through this one, the first one, if you can. Wel, yn y llun cyntaf yn fama, mae yna wraig bach ar frys yn cario ei bag siop. Ar y frys. In a rush. In a rush, yn heri. Ac o'i blaen hi, mae yna gi bach yn cerdded hefo hi. Dydy'r ci ma ddim ar denyn. Not bothered. The key's not bothered. Ddim ar denyn, on the lead. On a lead. Yeah. Mae'n hapus i gerdded efo hi am dro. Wyt ti'n nabod y ddynas yna? Ydy hi'n rhywun penodol neu just rhywun o dy ddychymyg, imagination? Dwi'n meddwl bod hi wedi dod o'n ychymyg i'n bennaf, ond dwi'n hoffi mynd a fy nghi fi am dro, a dwi'n dod o'r draws pobl tebyg bob dydd. Pwy sy'n dy ysbrydoliau ti? Pwy sy'n fy ysbrydoli fi? Wel, mae yna lawer o artistiau da yng Nghymru heddiw, a dwi'n adnabod rhai ohonyn nhw, a di cael y pleser o gyfarfod Luned Rhys Ie. Fi'n holi Luned Rhys James. Wyt ti? Mor diddorol and talentog hefyd. Yeah. Gwaith trawiadol ofnadwy, a mae hi'n hoffi lliwiau coch yn erbyn du a pethau felly hefyd. A Mary Lloyd Jones, Mary Wells sydd yn gerflunydd, Kevin Burgess, achos mae'n hoffi wneud lluniau capeli hefyd, ac Catrin Williams, gwaith lliwgar ofnadwy. Pam wyt ti'n creu? O, cwestiwn da. Wel, dwi'm yn gwybod. Dwi'n meddwl dwi'n hoffi gwneud rhywbeth bob diwrnod, creu rhyw dipyn bach o waith bob dydd. Dwi'n meddwl bod o wedi mynd yn dipyn bach o rhyw draddodiad, dipyn o habit. Dwi jyst yn hoffi gwneud rhywbeth bob diwrnod os fedrai. Ac os gen ti stiwdio, wyt ti'n mynd i'r stiwdio bob bore? Reit, heddiw dwi'n mynd i greu rhywbeth. Wel, dwi'n mynd i'r stiwdio rhyw ben bob diwrnod. Cwts yn yr ardd ydy'r stiwdio, ond dwi'n rhannu'r cwt yn yr ardd efo bwrdd pŵl a beics ac peiriant golchi. Ond mae'n ddistaw na yn ysod y dydd, mae hi'n ddistaw pan mae mhlant i'n yr ysgol. Ydy dy waith di wedi newid wrth i ti fynd drwy gyfnodau gwahanol newydd yn dy fywyd di? Wrth i ti cael plant ac yn y blaen, ydy o'n newid? Yndi, dwi'n meddwl fod o wedi newid. Mae'r themau yn debyg. Mae'r themau wedi aros yr un fath. Ond ers dalwm, pan o'n i'n dipyn fengach, o'n i'n gwneud darnau mawr allan o carbod yn bennaf a tap a gwn glud. Ond weithiau ydyn nhw'n rhy fawr i gael allan o'r stafell. Ac wedyn nes i gallio. allan o'r cwt? Nagon.
Dwi'n nes i gallio a rwan dwi'n gwneud pethau dipyn llai. Sut mae artist yng Nghymru yn gwneud bywoliaeth? You know, can you make a living allan o fod yn artist yng Nghymru? Wel, dwi'n trio ac dwi'n gwerthu ambell i ddarn ac hefyd yn cynnal gweithdai fel arfer yn Mharc Gynllifon ambell dro. Gweithdai workshops. I blant, i oedolion? Plant ag oedolion. Ie, dwi'n gweithio mewn ysgolion weithiau hefyd. Beth wyt ti'n neud nesa? Nesa dwi'n paratoi at arddangosfa reit fawr yn Llanrws y flwyddyn nesa. Arddangosfa, exhibition. But right now, we've got something in store for you. This is quite challenging, your job. Obviously, you're very talented. It's creative, creu. Amser Gwenyn Geirfa. Iawn, Talyned. Y syniad ydy, mae'n rhaid i ti gyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg ac y gallu di mewn 20 eiliad. Iawn? Iawn. O'r gore. Wyt ti'n barod? Ie. 3, 2, 1, coni off. Art. Celf. Pictures. Lluniau. Painter. Peintiwr. Valley. Dyffryn. Family. Teulu. Community. Cymuned. Workshop. Gweithdy. Materials. Defnyddiau. Collection. Casgliad. Gallery. Oriel. Influence. Dylanwad. Experiences. Profiadau. Awards. Oh, Agos da iawn. Yeah. Yn bwyllo, ond yn gywir. She should get that one, definitely. Ti'n meddwl? Yeah, fi'n meddwl. Fi'n cytuno. Okay. Oh, okay. Fflir Dafydd a Sian Cothi, lle fyddi di yn yr... 13. Reit yn y canol! Reit yn y canol. Da iawn. Bechdan Luned. You beat Sian Cothi. Ardderchog. Da iawn. Ti'n mwynhau? Hei. Diolch yn fawr. Dim problem.